Ayo sih. Air semua isinya guys. Mana ini guys? Gambar ini guys. Bukanya pakai tracker guys.
Ini guys, bautnya sudah longgar sekali, udah parah motor ini. Dibongkar guys motor ini. Bautnya longgar semua guys. Ini ada ring tebal guys, berbeda sama Supra. Ini ada juga ring. Guys, lumpur semua guys, rollinya kayak lumpur semua guys.
rapuh ya. Centolannya ini saya tinggal.
ring guys tadi hilang. Kita cek ringnya tuh. Ini ada satu ring. Ada lagi yang bisa jatuh. Kayaknya sudah pernah bongkar mesin ini. Lemnya pakai lem merah. Kayaknya nggak ada ring. Ini botol-botol. Kalau orang bilang ini cangkar apa namanya? Guys, botol-botol kayak botol. Ambil baik itu kayak bekas bandalang yang agak per itu balak dok mana lah iya karet nah. Ini kita ikat dulu biar nggak lepas. Nanti kalau lepas berserak susah juga nyusunnya. Bukan berarti nggak bisa nyusun. Kita berjaga-jaga. Oke. Ini as kerupnya. Ini macang kalau bahasa kami guys. Kalau nyembur tuh macang-macang. Tokok dikit ya. Pakai lagi deh. Udah, mana kau bisa naik deh.
ke sini aku kanan tadi. Bukan kerikil. Udah tuh, no? Pegang setengah doang. Numbuk pokoknya. Wase. Oke. Ini sudah terbuka. Kalau nekah kok gani no. Mana? Bearingnya dibongkar semua. Ganti baru kalau bayar. Infonya ganti. Ya dulu. Oke guys, ini kita ganti kerekes baru. Bagian tengahnya sudah pecah. Ini kita cari kerekesnya dulu. Cukup. Kita jeda sedikit guys videonya, nanti kita baru lanjut kembali. Cara nih